Күн сирин көрдөрбүт күндү ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, хос эбээлэрин, үлэ, тыыл бэтэрээнэ, сэрии сылларын оҕото, Амма нэһилиэгин олохтооҕо Александра Семеновна Макарованы тоҕуһун сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Эн талан ылбыт идэҕинэн Амматааҕы киин библиотекаҕа 24 сыл устата үтүө суобастаахтык, айымньылаахтык, библиотечнай үлэ сайдыытыгар ситиһиилээхтик үлэлээбиккинэн, аҕабытынаан Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Егор Пантелеймоновичтыын 49 сыл дьоллоохтук олорон, үс оҕону төрөтөн, биһиги үөрэхтээх дьон буоларбытыгар күүс-көмө буолбуккунан, күн бүгүҥҥэ диэри биһигини кытта үөрэ-көтө олороргунан, аймахтаргар, биир идэлээхтэргэр, ыалларгар үтүө санааҕынан, киэҥ-холку сыһыаҥҥынан киэн туттабыт уонна дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Күндү ийэбитигэр баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, чугас дьонуҥ тапталларынан, үтүө санааларынан угуттанан өссө да уһуннук олороргор диэн кэрэни кэрэһэлииллэр Амматтан, Дьокуускайтан, Украинаттан оҕолоро, кийиитэ, күтүөтэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Айыыһыт айхаллыыр алыптаах ыйыгар, иэхсит эҕэрдэлиир дьиктилээх кэмигэр күн сирин көрбүт күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, Үөһээ Дьааҥы Боруулаах нэһилигин олохтооҕо, тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ, Дьааҥы бочуоттаах гражданина Христина Семеновна Чирикованы 90 саан томточчу туолар дьоһун күнүнэн ис сүрэхтэриттэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин аныыллар. Чөл куттаах, тулхадыйбат тутуллаах, самныбат санаалаах, тобуллаҕас толкуйдаах күндү киһибитигэр саха алааһыны уостубат уйгуну, итээбэт иэйиини, быстыбат быйаҥы, чэгиэн туругу, дьоһун олоҕу баҕардахпыт буоллун. Олох кэрэ бэлэҕэ, ичигэс илгэтэ, сиэдэрэ ситимэ эйиэхэ ананыахтын, эйиэхэ тосхойуохтун диэн алгыс баһын сыалыыллар Үөһээ Дьааҥы Боруулааҕыттан, Баатаҕайыттан, Дьокуускайтан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Амарах аҕаларын, сэттэ сиэн, 11 сиэн, хос сиэн тапталлаах эһээтин, Үөһээ Бүлүү олохтооҕо, ытык ыал анал бэлиэ хаһаайына Василий Андрианович Васильевы аҕыһын сааһын туолар үбүлүөйүнэн уонна эйэҕэс эбээлэрин Ибарури Марковнаны кытта эйэ-дэмнээхтик ыал буолан олорбуттара биэһин биэс сылынан итиитик истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Ытык дьоммутугар баҕарабыт чэгиэн-чэбдик сылдьаргытыгар, бу курдук олоххо кэхтибэт дьулуурдаахтык, үөрэ-көтө, өссө да өр сылларга дьоллоохтук олороргутугар. Эһиги бэйэ-бэйэҕитигэр тапталгыт, сыһыаҥҥыт үтүө холобур буолар. Биһиэхэ өйөбүл, күүс-көмө, сүбэ-ама буоларгытыгар махтанабыт, эһигинэн киэн туттабыт дииллэр бары үтүөнү, эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро Любовь, Владимир, сиэннэрэ, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, хос сиэннэрэ уонна балтылара Ульяна дьиэ кэргэнэ. Үөһээ Бүлүүттэн, Дьокуускайтан, Амматтан, Мирнэйтэн. Дьоннорун Васильевтар дьиэ кэргэттэрин саҥастарын Ибарура Марковнаны, таайдарын Василий Андриановиһы эҕэрдэлииллэр. Сүрэххит итии таптала силбэһэн, сөбүлэһэн, эйэнэн-илинэн эҥээрдэһэн олордугут. Ыччаттаргытын үтүө дьон гына улаатыннаран, сиэн оҕолорунан байан, кэнчээри ыччаттарданан, нум-бааччы буруо таһаарынан 55 сыл бииргэ олорон кэллигит. Үтүө ааккыт аҕыс үйэҕэ тиийдин, уон үйэҕэ иһилиннин. Таайбыт Баһылай Өндүрүйээнэбис 80 хаарга үктэммиккинэн ис сүрэхпититтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт салгын кутуҥ кустуктуу сандаардын, бур кутуҥ эккэр-хааҥҥар бигэтик тутулуннун, Ийэ кутуҥ сырдык таһыма сылаас тыына илгийэн айыы күүһүнэн алҕаатын, күн күүһүнэн көмүскээтин, 100 сыл дьоллоохтук олоҕу олоруҥ, дом, дом, дом диэн алгыс баһын сыалыыллар Уус Маайаттан Захаровтар уонна Боченковтар, Өргүөттэн Михайловтар, Боченковтар, Ноевтар, Захаровтар, Мартыновтар, Дьокуускайтан Цыпандиндар, Кэнтиктэн Алексеевтар, Үөһээ Бүлүүттэн Михайловтар, Намтан Кокоревтар, Сергучевтар, Горнайтан Михайловтар дьиэ кэргэттэрэ. Ытыктыыр күндү эһээлэрин, аҕаларын, кэргэнин Үөһээ Бүлүү олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Григорий Иванович Егоровы 75 сааһын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын киниэхэ аныыллар. Үлэҕэ-хамнаска үтүө суобастаах сыһыаныҥ, дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктабылыҥ, өрүү үөрэ-көтө сылдьарыҥ биһиэхэ олохпутугар үтүө холобур буолар. Дьиэ кэргэҥҥэр эрэллээх кэргэн, аламаҕай аҕа, эйэҕэс эһээ буолаҕын. Тапталлаах киһибитигэр туйгун доруобуйаны, эдэрдии эрчимнээх, үүрүү-көтүү үктэллээх, дьол-соргу тосхоллоох буоларгар баҕарабыт. Толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт диэн алгыс бастыҥын аныыбыт, эҕэрдэ эриэккэһин тиэрдэбит дииллэр Григорий Ивановичка эмдэй-сэмдэй сиэннэрэ, оҕолоро, кийииттэрэ уонна кэргэнэ. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, уу хаһаайыстыбатын туйгуна Тимофей Тимофеевич Тоскины 75 саан туолбут үбүлүөйүнэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Тимофей Тимофеевич 1946 сыллаахха Чурапчыга тоҕус оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Аҕата Тоскин Тимофей Гаврильевич, ийэтэ Винокурова Мария Николаевна. Оскуоланы бүтэрэн баран үс сыл армияҕа сулууспалаабыта. 1969 сыллаахха Ташкент куоракка инженер-гидротехник, мелиоратор үөрэҕэр киирэн бүтэрбитэ. Маҥнай дойдутугар сопхуоска үлэлээбитэ 1974-77 сылларга Чурапчы хомсомуолун бастаан иккис, онтон бастакы секретарынан быыбарданан ыччаты салайбыта. Салгыы ПМК-ҕа главный инженеринэн үлэлээбитэ. 1981-2006 сылларга Ньурба улуун мелиорация тэрилтэтин салайбыта. Тугуһуну сыарахан сылларга бюджеттэн көмө көрүллүбэт этэ. Мелиорацияны ыспакка үгүс сири нүөлсүтэн сүөһүнү иитэргэ кыах биэрбитэ. Үс улахан массыына туоруур муостатын туппуттара. Кэлин Бүлүү бөлөх улуустарын мелиорацияларын салайбыта. 2006-2014 сылларга Дьокуускай куоракка сүрүн специалиһынан управлениеҕа үлэлээбитэ. 2006-2014 сылларга Дьокуускай куоракка кылаабынай специалиһинэн управлениеҕа үлэлээбитэ. Иллэҥ кэмигэр бултуурун, балыктыырын сөбүлүүр. 2014 сылтан «Вдохновение» диэн үҥкүү ансаамбылыгар ситиһиилээхтик кытта сылдьарыттан биһиги үөрэбит. Баҕарабыт үтүөкэн киһибитигэр өссө да уһуннук, доруобай, дурда-хахха буола сылдьаргар диэн үтүөнү түстүүллэр кэргэнэ Зинаида Егоровна, уола, кийиитэ, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ. Тапталлаах эдьиийдэригэр, эйэҕэстэй бэйэлээх эбээлэригэр үлэ бэтэрээнэ, Мэҥэ Хаҥалас Ороссолуода нэһилиэгин олохтооҕо Полина Петровна Владимироваҕа 70 сааһын томточчу туолбутунан ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруйулуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин анаатахпыт буолуохтун дииллэр. Биһигини оҕолорун кэриэтэ атаахтатан улаатыннарбытыҥ. Үлэһит дьон, ыал оҥортоон, сиэннэргэр ас минньигэһин астаан, кэһии элбэҕин түҥэтэлээн маанылыы сылдьаҕын. Аттыбытыгар бааргыттан биһиги дьоллоохпут, сүрэҕиҥ сылааһын, билииҥ сүмэтин биэрбитиҥ иһин истиҥник махтанабыт. Чэгиэн-чэбдик буол, күндү киһибит. Бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун диэн махтал-таптал иһирэх тылларын аныыллар быраата Афанасий, Ньургуйаана, Ньургун, Константин, кийииттэрэ Любовь, Валерия, сиэннэрэ Эрсан, Сандаара, Айсен, Даяна Владимировтар. Күн күбэй тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтин олохтооҕо Матрена Иннокентьевна Андрееваны сэттуон саан туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйилээх тыллары тиэрдэллэр. Үтүөкэн киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ барыбыт тапталыгар угуттанан, уһуннук дьоллоохтук сылдьаргар алгыспытын аныыбыт. Биһиэхэ тапталыҥ, кыһамньылаах сыһыаныҥ, үтүө көмөҥ, өйөбүлүн иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күндү киһибит, олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, өрүү үөрэ-көтө, этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт. Баҕа санааҥ барыта барҕара туулуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, кийиитэ, күтүөтэ. Дириҥник ытыктыыр, күүскэ таптыыр аҕаларын, эһээлэрин, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын муниципальнай сулууспатын бэтэрээнэ, Мин өрөспүүбүлүкэм 21 үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһын бэлиэ хаһаайына, Мөҥүрүөн нэһилиэгин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Российскай Федерация үлэҕэ бэтэрээнэ Иннокентий Иннокентьевич Находкины 70 сааһын туолар бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, сүрэҕи-быары ортотунан киирэр сып-сылаас ип-истиҥ тыллары туһаайаллар. Эн биһиэхэ, дьоҥҥо, үлэҕэ сыһыаҥҥынан үтүө холобур, суолдьут сулус буолаҕын. Төрөөбүт дойдуҥ сайдарын, үүнэрин туһугар 42 сыл туруулаһан үлэлээбитиҥ. Онтон 36 сыл салайар үлэҕэ, биригэдьииринэн, оскуола дириэктэринэн уонна 24 сыл Матта баһылыгынан эҥкилэ суох ыраас суобастаахтык, харыс сири халбарыйбакка олоххун анаабытыҥ. Билигин да бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон сүбэ-ама, күүс-көмө киһитэҕин. Саас аайы хайыһар суолун тэлэн сиэннэргин, ыччаты, чөл олоххо көҕүлүүгүн. Баҕарабыт тапталлаах киһибитигэр чэгиэн сылдьан, сиэннэриҥ, оҕолоруҥ тапталларыгар, бар дьонуҥ ытыктабылыгар сууланан, уһуннук, дьоллоохтук олороргор диэн эҕэрдэлэрин этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, таптыыр кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, Ньурбаттан төрүттээх Орто Халыма Ойуһардаах олохтооҕо Валентина Дмитриевна Жиркованы сэттуон саан туолбут үтүө-мааны күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр кэргэнэ Захар, Намтан, Ньурбаттан оҕолор дьиэ кэргэннэринээн балта Вика, быраата Виталий. Кэрэ-мааны киһибитигэр баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү-кэрэни, инникитин да өссө үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун диэн кэрэни кэрэһэлииллэр. Күндүтүк саныыр төрөппүттэрин Федоровтар дьиэ кэргэни, ийэлэрин Елена Гаврильевнаны, аҕаларын Яков Спиридоновиһы ыал буолан сарын-сарынтан өйөнсөн олорбуттара үбүлүйдээх түөрдэн сылынан ис сүрэхтэриттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, саамай чугас күндү дьонноругар бу курдук этэллэр. Баҕарабыт саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, санаабыккыт сатаннын, топпуккут тубустун, сайаҕас санааҕыт саргыланнын. Сиэннэргит, оҕолоргут тапталларыгар угуттанан, дьоллоохтук олороргутугар баҕарабыт диэн эҕэрдэйэҕиһин эгэлгэтин аныыллар оҕолоро, сиэннэрэ, кийииттэрэ. Эйигин көрсүбүт күммүттэн эрэ айылҕа дьиктитин көрөн Сэбирдэх сиккиэрин кистэлэҥ тыын истэбин Сүрэхпин долгуппут кэмҥиттэн ыла Истиҥник дууһабар киирэн Олоҕу үөрүүнү бу дьолу билэн турабын Халлааҥҥа дьиримнир сулустан ордук Кытастар сараҕа курдук Сырдатаҕын айаммын куруук Эн миэхэ чугаскын күндүгүн олус Туохха да тэҥнэммэт киһи Махтанабын дьылҕабар куруук Дьиэбиттэн тэйэммин ыраата сылдьан Ахтылҕаҥҥа куустарабын Санаабар аттыбар тураргын ыга кууһабын Сырылаҕайаммар эрэли биэрэр Түүннэри чуопчаран көрсөр Эн миэхэ бэлэҕин кыракый киһим уолчаным Халлааҥҥа дьиримниир сулустан ордук Кытастар сараҕа курдук Сырдатаҕын айаммын куруук Эн миэхэ чугаскын күндүгүн олус Туохха да тэҥнэммэт киһи. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар олорор таптыыр кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Михаил Васильевич Мигалкины 65 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн иһирэхтик эҕэрдэлииллэр, уруйдууллар-айхаллыыллар. Михаил Васильевич Өлөөн Уус Алдан улуустарынан тиис бырааһынан үлэлээбитин сыаналааннар Россия Федерациятын доруобуйа харыстабылын туйгуна бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Өр сылларга Уус Алдан улуун доруобуйатын харыстабылын идэлээх союзтарын бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Саха Республикатын идэлээх союзтарын үлэлэригэр көхтөөх кыттыытын иһин бочуоттаах грамотанан, элбэх махтал суругунан, Саха сирин профсоюзтарын сайдыытыгар кылаатын иһин диэн түөскэ анньыллар бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар музыкальнай оскуолаҕа баян кылааһын бүтэрбитэ. Онтон ыла ырыаны аргыс оҥостон оройуон республика самодеятельнай көрүүлэригэр лауреат дипломант буолбута. Уус Алдан улууһун култууратын салайааччытынан үлэтин иһин Саха Республикатын култууратын туйгуна Уус Алдан улууһун култууратын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Күндү киһибит Михаил Васильевич, эйиэхэ кытаанах доруобуйаны уонна өр сылларга биһигини үөрдэ, алҕыы, дьоллуу сылдьаргар баҕарабыт. Эн дьиэ кэргэҥҥэр кыһамньылаах сыһыаныҥ, куруук өйөбүл-тирэх буоларыҥ иһин истиҥник махтанабыт. Олоххо муударай сыһыаҥҥынан, дьоһун олоххунан, киэҥ холку майгыгынан туруу үлэһит быһыытынан барыбытыгар холобур буолаҕын. Биһиги эн ситиилэргинэн киэн туттабыт, күүскэ таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт, диэн ис сүрэхтэн этэллэр кэргэнэ Зоя Алексеевна, уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Күн тэҥэ күндү киһилэрин Наталья Константиновна Колесникованы 65 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн итии истиҥ тылларынан эҕэрдэлииллэр. Үтүө-мааны киһибит, эн биһиэхэ аныыр истиҥ кыһамньыҥ, үгүс үтүө сүбэҥ, сылаас тапталыҥ иһин истиҥник махтанабыт. Күндү киһибитигэр баҕарабыт чугас дьонуҥ сылаас сыһыана, дьон-сэргэ ытыктабыла мэлдьи арыаллыырыгар, күүскэр күүс, эрчимҥэр эрчим эбэригэр диэн алгыыбыт дииллэр бары үтүөнү, эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ. Күндү олоҕун аргыһын күн тэҥэ ийэлэрин тапталлаах эбэлэрин, эйэҕэс эдьиийдэрин, Таатта Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтооҕо Россия худуоһунньуктарын айар суйуун чилиэнэ Елена Ивановна Харайданованы бэлиэ саан туолбут күндү күнүнэн ис сүрэхтэриттэн истиҥник иһирэхтик, үөрэн туран эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Айылҕаттан айар талааннаах буолаҥҥын 1977 сыллаахха Дьокуускайдааҕы художественнай училищены туйгуннук бүтэрэн, Таатта мааны кийиитэ буолан, түөрт тахса сыл кэрэни саҕар худуоһунньук, оформитель идэҕинэн айымньылаахтык үлэлээн, дьон хайҕабылын үрдүк сыанабылын ыларгынан киэн туттабыт, астынабыт. Күн бүгүнүгэр диэри кыччаабат кыһамньыгар, сырдык тапталгар, сылаас сыһыаҥҥар муҥура суох махтанабыт. Күндү киһибитигэр орто дойду саамай кэрэтин, күн сирин сырдыгын, айылҕа алгыһын аныыбыт. Эркин курдук эрэллээх кэргэниҥ, тирэх буолар оҕолоруҥ, күүс эбэр сиэннэриҥ тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук олороргор, кэрэни бэлэхтии сылдьаргар, толору дьоллоох буоларгар баҕарабыт диэн кэрэ-мааны киһилэригэр этэллэр кэргэнэ Николай Серафимович, сиэннэрэ, оҕолоро Марфа, Коля, кийиитэ Нина, күтүөтэ Николай, Ньурбаттан бииргэ төрөөбүттэрин Анастасия Ивановна, Виктор Иванович дьиэ кэргэттэрэ, Тааттаттан, Дьокуускайтан бары аймахтара. Кэрэҕэ, үтүөҕэ сирдиир, куруук күүс-көмө, сүбэ-ама буолар күндүттэн күндү ийэлэрин, эдьиийдэрин, кийииттэрин Аграфена Романовна Сафронованы үбүлүөйдээх 60 сааһын туолбутунан истиҥник эҕэрдэлээн, иһирэх тыллары аныыллар. Баҕарабыт саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, элэйбэт эрчими, уостубат уйгуну, кырдьары билиммэккэ үөрүү-көтүү аргыстанан дьоллоохтук олороргор диэн алгыстарын аныыллар уолаттара Прокопий уонна Федя, Сафроновтар, Баатаҕайтан Солдатовтар, Дьокуускай куораттан Дьячковтар. Истиҥник саныыр күндү балтыларыгар, эдьиийдэригэр Анастасия Афанасьевна Тимофееваҕа алтуон саан туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ иһирэх тылларын аныыллар. Үтүөнү эрэ түстүүр ыраас санаалаах күндү киһибитигэр сахал маан курдук кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү-кэрэни, барыбытыгар көмө-тирэх, сүбэһит буолан уһуннук, дьоллоохтук олор, эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун, олоххун дьол-үөрүү арыаллаатын, дииллэр эҕэрдэни кытта бииргэ төрөөбүттэрэ, оҕолоро, сиэннэрэ, Дириҥтэн Ивановтар, Корякиннар, Чурапчыттан Пермяковтар, Сергеевтар, Тимофеевтар, Улахан Аантан Мохначевскайдар, Дьокуускай куораттан Туприннар, Андросовтар дьиэ кэргэттэрэ. Мииринэй улууһун таас үрэҕиттэн төрүттээх билигин Дьокуускай куорат олохтооҕо, күндүтүк саныыр ытык-мааны эдьиийдэрин, үлэ бэтэрээнэ Зинаида Прокопьевна Зазулинаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, алгыс тыл аламаҕайын киниэхэ аныыллар. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, кытаанах доруобуйаны, өссө да уһун дьоллоох олоҕу. Барыбытыгар сүбэ-ама, дурда-хахха буола сылдьаргар. Ыксары кууһабыт, сыллыыбыт диэн истиҥ эҕэрдэлэрин үөрэн туран этэллэр Мирнэй таас үрэҕиттэн балтылара, бырааттара уонна кинилэр оҕолоро, Өймөкөөнтөн саҥаһа Тамара Егоровна, балта, сиэн балтылара, Дьокуускай куораттан сиэн быраата. Билэҕин доо, тоҕо сайын ача күөхпүт чэлгийэриин сэттэ өҥнөөх килбик кустук киэҥ халлааны киэргэтэриин билэҕин доо, тоҕо күһүн ойуур тыабыт сиимэнэриин кысхаат түһэн ийэ сирин сымнаҕастык үллүйэриин ити барыта эн хары хараҕын хайгыы көрдүн диэн ити барыта бу сиргэ эйигин үөрдэр киһи диэн ити барыта эн хары хараҕын хайгыы көрдүн диэн ити барыта бу сиргэ эйигин үөрдэр киһи диэн билэҕин доо тоҕо күммүт сандаарыйан ойон тахсар түүн буолуута туолбут ыйбыт мааны кыыстыы оргуйустар билэҕин доо тоҕо ардах сып-сылаастык ибиирэрин сиккиэр тыалбыт сэмээр-сэмээр сымнаҕастык илгийэрин ити барыта эн хары хараҕын хайгыы көрдүн диэн ити барыта бу сиргэ эйигин үөрдэр киһи диэн ити барыта эн хары хараҕын хайгыы көрдүн диэн ити барыта бу сиргэ эйигин үөрдэр киһи диэн Билэҕин доо, тоҕо сайын ача күөхпүт чэлгийэрин сэттэ өҥнөөх килбик кустук киэҥ халлааны киэргэтэрин билэҕин доо, тоҕо күһүн ойуур тыабыт сиимэнэрин кысхаат түһэн ийэ сирин сымнаҕастык үллүйэрин ити барыта эн хары хараҕын хайгыы көрдүн диэн ити барыта бу сиргэ эйигин үөрдэр киһи диэн ити барыта эн хары хараҕын хайгыы көрдүн диэн ити барыта бу сиргэ эйигин үөрдэр киһи диэн эйигин үөрдэр киһи диэн эйигин үөрдэр киһи диэн. Күн күбэй кэрэ нарын тапталлаах, саамай чугас киһилэрин, ийэлэрин, эбэлэрин, Дьааҥы адыаччытын олохтооҕо Розалия Семеновна Чирикованы төрөөбүт күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр, сып-сылааһынан кууһар, тапталынан илгийэр, ис сүрэхтэн этиллэр тыллар этэллэр. Кэлэр кэнчээри ыччатын кэскилэ кэҥээтин, үүнэр көлүөнэ ыччатын үтүөтэ үрдээтин, үөрүү-көтүү үктэллэн, уйгу-быйаҥ олохтон, дьоллоох буол диэн баҕа санаа бастыҥын аныыллар кэргэнэ Константин Афанасьевич уонна оҕолоро, сиэннэрэ Дьокуускайтан, Амматтан Чириковтар, Тожановтар, Харчааналаах, Трофимовтар. Таптыыр, ытыктыыр аҕаларын, эһээлэрин, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Сунтаар улууһун, Тойбохой, Кириэстээх, Куокуну нэһилиэктэрин бочуоттаах гражданина, үлэ бэтэрээнэ, өр сылларга АЛРОСА хампаанньа салааларыгар үлэлээбит Борис Сергеевич Егоровы өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, эрэллээх эркин, дурда-хахха киһилэригэр бу курдук этэллэр. Сунтаар Мирнэй оройуоннарын социальнай-экономическай сайдыыларыгар, бырамыысыланнас, тыа хаһаайыстыбата, үөрэх, доруобуйа харыстабылын, култуура уонна искусство эйгэтэ сайдыытыгар билиигин, сатабылгын биэрбиккинэн киэн туттабыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ атахтарыгар туралларыгар күүс-көмө буоларгар барҕа махталбытын этэбит. Киэн туттар киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, кырдьары ыалдьары билиммэккэ, эдэрдии эрчимнээх, үөрүү-көтүү үктэллээх, дьол-соргу доҕуһуоллаах буол диэн эҕэрдэбитин тириэрдэбит дииллэр Борис Сергеевичка кэргэнэ, оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ Мирнэйтэн, Дьокуускайтан, Сунтаартан. Ньурбачаан нэһилиэгин олохтооҕо Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үс оҕо амарах ийэтин, биэс сиэн тапталлаах эбэтин, соҕотох таптыыр балтыларын, эдьиийдэрин Елизавета Ивановна Егорованы Ньурбаттан, Дьокуускайтан алта бииргэ төрөөбүт убайдарын, бырааттарын Никифоровтар дьиэ кэргэттэрэ үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр. Ыарыһах ийэлээх буолаҥҥын кыра оҕо сааскыттан бырааттаргын бүөбэйдээн улаатынартаабытыҥ, киһи оҥортообутуҥ, билиҥҥэ диэри кыһалҕаны өйдүүр, өрүү көмөлөһө турар, ыйааһыннаах тыллаах үтүө сүбэһит эдьиийбитигэр махталбыт улахан. Эн түөрдэнтэн тахса сыл устата учууталынан, завуһунан, оскуола дириэктэринэн, үөрэҕирии эйгэтигэр олоххун анаатыҥ, билигин даҕаны ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаҕын. Уһун сылларга сыраҕыҥ ууран үөрэппит, олох киэҥ аартыр үктэннэрбит сүүнэн ыччатыҥ дьоһуннаах дьон буолан тахсыбыттарынан киэн туттабыт. Күндү балтыбыт, эдьиийбит, инникитин даҕаны оҕолоргор, сиэннэргэр дурда-хахха, күүс-көмө буола тураргар, кинилэр тапталларыгар уйдаран чэгиэн-чэбдик сылдьаргар, олоҕуҥ аргыһа Владимир Николаевичтыын уһун, дьоллоох олоҕу олороргутугар баҕарабыт диэн туох баар бары үчүгэйи, истиҥник саныыр киһилэригэр баҕараллар. Тапталлаах кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, сайаҕас саҥастарын Ньурба улууһун Ньурбачааныгар олорор Елизавета Ивановна Егорованы орто туруу бараан дойдуга айылҕа уһуктар уйгулаах кэмигэр кыыс оҕо буолан эһээхэйдэнэ ыллаан кэлэн аймах билэ дьонун үөрдүбүт бэлиэ күнүн өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр. Эн бу устар олоххор кыракый сааскыттан туруоруммут сыалгын ситиһэр ураты дьулуургун, аттыгар баар дьоҥҥор амарах сыһыаҥҥын, сиэрдээх сэмэй майгыгын, сырдык ыра санааларгын сыаналыыбыт, хайҕыыбыт. Талан ылбыт идэҕинэн өр сылларга үтүө суобастаахтык, уҕараабат айымньылаахтык үлэлээн, үгүс көлүөнэ биир дойдулаахтаргар билии билимин аанын арыйан, сайдар суолларыгар сирдээн, олохторун укулаатын бигэтик уурустуҥ диэн махтана, киэн тутта этэбит. 60 саас диэн бу биирдэ бэриллэр олох саамай сүмэтин амтаһыйар, сиэдэрэйин ситэн билэр дьикти саас. Баҕарабыт эйиэхэ алаас хатыҥ маһын туоҕуну туналыйар сырдык сыдьаайы, лабааларын сэбирдэхтэринии байылыат уйгулаах олоҕу, толору кымыстаах чороон курдук томтойор дьолу дииллэр бары үтүөнү, эҕэрдэни, тапталы кытары кэргэнэ, уолаттара, кийииттэрэ, кыыһа, сиэннэрэ, Мэҥэттэн аймахтара. Саамай кыра мап-мааны балтыларын, тапталлаах кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, куруук үөрэ көрсөр элэккэй эйэҕэс эбэлэрин, Доруобуйа харыстабылын туйгуна Чурапчы сэлиэнньэтигэр чыпчаал 2017 үрдүк ааты ылбыт Любовь Николаевна Захарованы олоҕун кэрэ-бэлиэ кэминэн үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр. Эн үтүө-мааны майгыгынан, ыраас суобаскынан, үлэҕэ эппиэтинэскинэн, барыбытыгар кыһамньыгынан, олоххо мындыр сыһыаҥҥынан, тулуургунан, дьулуургунан холобур буолаҕын. Кэрэ-мааны киһибит, олоҕуҥ доҕоро, тапталлаах кэргэниҥ, аҕабыт Николай Николаевичтыын төгүрүк остуолгут тула олорон чэй иһэ, сэлэһэ, олох кэскилин түстээн, оҕолоргор, сиэннэргэр бөҕө тирэх, күүс-көмө, сүбэ-ама буола олор, чэгиэн-чэбдик буол, таптыыбыт, сыллыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр Чурапчыттан бииргэ төрөөбүттэрэ, оҕолоро, сиэннэрэ, Билээхтэр аймах. Тапталлаах күн күбэй ийэлэригэр Татьяна Захаровна Кривошапкинаҕа, аҕаларыгар Афанасий Иннокентьевич Кривошапкиҥҥа бу ыам ыйыгар үбүлүөйдээх үтүө-мааны күннэринэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун, айхалааттааҕын эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Баҕарабыт саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар бары үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу. Оҕолоргут, сиэннэргит сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргутугар баҕарабыт. Эһиги халлааҥҥыт өрүү ыраас, күҥҥүт чэмэлкэй буолуохтун, олоххутун дьол-соргу арыаллаатын диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ. Сикке тылы кэтэһэн, хатыҥ налыйа, долгураҥҥа бигэтэн, чуҥкуйа, аҥардарын сүтэрсэн, маҥан кубалар, уоскулаҥы булбакка, суохтаһаллар. Күҥҥэ тардыһан саһын ньургуһуна, тоҥмут буору тобулан тахсаллар. Курдататтаран олус умсугуйан, мин тапталым эйиэхэ табаһар. Эн мин дэһэн эҥэрдэр, эрэй буллаҕына, биир сүбэнэн кэм кэтиэх, эрэл сууллаҕына, үтүө кэрэ